Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom muam phoj yawg laus tsoom saib txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ces kuv yuav los luaj zes liaj no cog taub thiab cog dib. Ces twb lig lig lawm, ces lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj thiab ces kuv los luaj me ntsis ces tag kis seb yog luaj tau no ces kuv muab cog taub thiab cog dib na. Ob peb hnub no ces los nag loj loj tshaj plaws li ces cov niag av no nplaum nplaum. Ces hais tias tshav ntuj mam tuaj ua no ces ho nyob xwb ces tsis paub ua dab tsi ces tuaj muab nws luaj du lug tso, mam li ho tuaj muab ncaws tso mam li cog. Twb cog pob kws tag lawm ces pob kws twb tuaj loj loj lawm ces ho los luaj ho no cog taub thiab dib, lwm hnub thiaj li tau zaub noj. Tsis cog ces lwm hnub hauv teb ces ho cog me ntsis thiab tiam sis ho tsawg tsawg xwb ces ib tsam ho tsis tau zaub noj no ces ho yuav luaj zes nyuag liaj no cog me ntsis thiab. Kom tom qab no yus mus de noj thiaj li ze me ntsis, tag kis tag hmo yus thiaj li tau de ua tshais ua hmo. Yog tias koj cog tau deb deb xwb ces koj mus de ib teev noj ib teev thiab xwb ces deb deb ces koj ho laj laj khiav ob peb laj ob peb lwm ces ho cog tej qhov ze me ntsis, yus ho de kiag ua tshais los yog ua hmo los yeej tau. Lam cog xwb, twb tsis muaj qaib thiab ces qaib tuag qaib tag thiab ces cog rau tej zaum qaib twb tsis muaj nyob twb tuaj raub thiab ces muab cog rau, twb muaj daim vaj ntawd thaiv thiab ces muab thaiv rau kom thiaj li tuaj zoo me ntsis. Wb cov qaib ces tuag tag huv huv li lawm, ces yog ua tshuav li hais tias ib tug poj nteg qe thiab ib tug poj puag qe xwb. Tus lau ces xyov nws tuag nws los sis xyov dua twg thiab ces tsis muaj thiab ces tej zaum xyov ob tug poj no puas daug me nyuam los thiab los sis yuav daug yus tsis tau paub thiab. Ces muab daug no ces wb muab nqa mus tso pem roob, wb twb ua tau tsev lawm ces wb nqa mus tso pem roob thiaj li saib nws puas yuav hlob tuaj. Cov liaj no ces thaum ub ces wb muab ua zaub ces kuj du du thiab tiam sis twb tau ntev ntev los lawm ces twb rov qab fab fab nroj tuaj. Cov nroj no mas fab loj tshaj plaws nroj no. Pov tej niag daim cob pwm tso hauv tej no thiab. Niag khaub hnab los cov niag fwj no los ib khiam yog cov niag uas thawj yob kua yob lawm. Noj tag haus tag ces lawv kuj fiav kiag tuaj hauv no thiab xwb. Thaum ub lawv ua tsev saum no ces lawv muab tej niag daim ntoo los fiav rau hauv no. Ub, tod hnub no tsawg tsawg ntuj so lawm, nws hlav hlav kuj tsawg tsawg. Hlais niag cov kaus me me xwb es. Ob tsob no ces hlav tuaj ces tej zaum li zoo lawm, ces tshav ntuj tuaj lawm. Tshav ntuj ces nws thiaj li zoo. Cov niag no, cov ko kuv twb tias rho, tag kis kuv mam rho maiv luam, ces pov tseg xwb koj tsis luaj koj tes. Kuv xav tias ntshai phom phom es kuv muab liag tuaj dob na has, tsis phom es tawv tawv na. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj tiag tiag li lawm ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Tsaus ntuj los hnub no ces los los nag li ces twb tsis zoo ua dab tsi. Hnub no ces kuj haj yog los txog tsev thiab, haj yog mus nram lawv los, lawv tau me ab no ces lawv hu peb mus no ces haj yog mus nram lawv los. Txog tsev ces kuv tus niam tsev ho yuav tuaj luaj no cog dib thiab cog taub na. Ces kuv tsev cia tag kis kuv rho lub niag maiv luaj ces txawm cog xam no, ces nws tuaj luaj li no ces nyaj nyuam qhuav pib mus nram lawv los. Ces npua ces ib chim no tseem tab tom pib ho muab qhaus xwb ces npua twb ncaj ncaj tag ntau lawm. Cov npua ces muab txawj rau lub nkuaj tag tom no na. Npua yuav noj qhaus, luaj kiag kiag qhov no rau yuav mus pub npua thiab. Luaj tsis tas ces koj nws kuv mam rho maiv luaj xwb. Tsis tawv li ces luaj tsis tas no ces nyob no koj nws mam rho maiv luaj. Kuv tsawg tsawg ces los los nag no no thiab ces lwj tag nrho li, tsis tau tsis tsawg noj lawm. Ntawm no ces tseem qhuav pib hlav tuaj xwb na. Tus loj loj no ces tus kuv muab ntov tsis tsawg coj mus xwv lawm. Ces nws ho nyuam qhuav pib hlav tuaj xwb ces tej zaum yuav tseg cov no. Hnub puav ces tshav ntuj sov sov ces kuv ho muab cov no khawb coj los cog ob peb tsob rau sab tom zos liaj no na ib tsoom saib sawv daws, cog rau kuv tej me tub me nyuam los ho tau noj thiab. Ces ib lub tsev ces nyob ze ze xyuj thaj kawm ntawv na. Ntawm no ces lawv ua ib lub xyuj thaj kawm ntawv, ces tso rau cov me nyuam kawm ntawv 3 xyoo thiab 4 xyoo txog 5 xyoo noj mov ntawd. Ces peb lub xyuj thaj ces yog lub sab nraum no, ces nyob ze ze kawg nkaus na. Ntawm no ces lawv txiav ib co xyoob tuaj xov ib lub tsev rau ntawm no na. Ces nws ho ua li no, ua tas lub zoo nkauj tshaj plaws. Ntawm no ces yog peb lub xyuj thaj nyob hauv zej hauv zos no na. Kuj dav dav tshaj plaws thiab. Cov me nyuam kawm ntawv mas coob tshaj plaws, yog li uas tsib rau pua leej, tsib rau pua tug me nyuam kawm ntawv ntawm no, kawm lub nram no mus thoob plaws lub hauv no mus sab tid los rau lub sab nraum no, ces yog li 500 txog 600 tug ntawd. Ces saum no ces yog kuv yawg lawv, kuv tej txiv ntxawm kwv tij lawv cov tsev nyob tib si mus rau tom no na. Ces kuv lub tsev ces ho nyob rov qab sab nraum no lawm. Ces tsev kawm ntawv ces nyob ze ze ntawm no xwb. Ces tam sim no ces kuv tus niam tsev tseem luaj luaj nroj hauv no. Ntawm no ces lawv cog tau ib tsob hais tias yog li ntoo qaub, ib tsob ntoo qaub na. Peb hu tias ntoo qaub xwb no, kuv mam mus ze zog thaij rau sawv daws ho tau saib thiab. Ib tsob ntoo qaub na, ntoo qaub. Cov no ces lawv tej laus kuj hais tias zoo ua tshuaj thiab no mas tab sis yus tsis paub tias cov ntoo qaub no ces ho zoo ua tshuaj dab tsi. Yus kuj paub hais tias thoj plaj es lov los noj no xwb mas tab sis Tsis paub tias zoo ua tshuaj dab tsi thiab no mas yus xij los los cov ntsuag mos mos saum tej no coj los noj thiab na, tab sis qaub qaub kawg nkaus li. Luaj tsis tau ces tag kis kuv mam rho lub maiv luaj xwb os. Tag kis ces luaj kiag rho maiv nplawm ho tej no mus tom tog vaj tog tsev kuas dub dub kawg nkaus na, ces mam li rho maiv luaj xwb. Ntawm no ces yog ib co txha kws na, ib co txha kws ces tsis muaj chaw tso thiab ces wb coj tuaj pov tom wb lub nkuaj, vim tias tsis muaj nyuj thiab tsis tshuav dab tsi yug ntawm no ces wb tuaj pov cov niag txha kws. Ntawm no ces qhuav qhuav ces ho tau khaws mus rauv thiab thiaj li tau ua mov noj. Wb ces tsis muaj ib tug txiaj txhu li ces qaib los tuag tag, nyuj twm los tsis muaj nyuj ib tug li na. Ces tshuav li uas peb tug npua ces kuv kuj thaij thaij rau nej ib tsoom niam tsoom txiv ho tau saib lawm thiab, tiam sis thaum kuv thaij thaij ces twb yog li uas thaum kuv ho yuav mus pib yuav pem peb lub nroog Kib Khw lawm na. Ces tam sim no ces nws twb ho loj ib thawm na, kuv mam coj nej mus saib seb kuv cov npua, kuv cov npua ces peb tug xwb, peb tug ces thaum kuv yuav mas me me ais kawg nkaus muaj tau 10 kis lus xwb na. Ces ib chem no ces nws twb ho muaj tej zaum muaj tau 30 kis lus lawm thiab. Ces wb lub neej ces tshuav kiag li uas peb tus npua no thiab xwb, tshuav kiag peb tus npua, plaub tug qaib xwb, li mas tsis muaj kiag lawm. Ces sab tom no ces yeej yog ib chav nkuaj thiab tab sis tsis muaj npua kaw lawm, ces tsis kaw. Ces wb cov npua ces tshuav li peb tug no muab kaw rau sab hauv no xwb ces thaum kuv yuav los ces me me ais kawg nkaus li. Ces tus no ces loj zog na, tus no ces loj zog, loj zog ces ob tug ntawm no me zog. Tiam sis thaum yuav los ces tus no nws xab yeeb dua tus nruab nrab na, tus nruab nrab ces nws kim zog, nws yog peb li txiaj Nyab Laj ces yog 1 triệu 1, 1 triệu 1 ces nws kim dua ob tug, ob tug ces ib tug yog nws yog 1 triệu xwb na. Xab yeeb dua tus nruab nrab, tus nruab nrab ces nws loj zog tab sis zaum no ces nws kuj loj thiab ntev thiab tab sis nws loj tsis yeej tus tim no na, tus tim no ces thaum yuav los nws xab xab yeeb kawg nkaus tab sis zaum no nws ho loj loj ces ho tso tso siab tu peb tug npua thiab no es seb tom qab no yus puas ho muaj txiaj yuav yam ub yam no rau cov niam tub na. Ib tsoom saib sawv daws, peb ua tib neeg nyob ces yuav yug qaib npua nyuj tej ntawd tab sis yus tsis muaj nyuj ces yus ho yuav tso tso siab tu yus cov npua, peb txawm peb tug xwb los tso tso siab tu. Tom qab no loj los ces txog 30 ces yus ho qee tau tus puav mus muag ces ho ua tau daim puav nyiaj na. Ib chem no ces npua tshaib tshaib plab kawg nkaus lawm ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Tsis muaj pob kws pub thiab ces ib hnub ces pub ob teem xwb na. Npua ces ntsa ntsa kawg nkaus lawm. Ces ntawm no ces yog ib sab chav nkuaj thiab tab sis tsis muaj nyiaj yuav npua ces nws ho tsis kaw. Yeej xav tias yog tias muaj nyiaj thiab ces yuav li peb plaub tug los kaw ntawm chav no thiab yog kuas luaj li cov sab tom no ces ob hnub ces yus twb ho muaj nyiaj yuav cev puas khaub ncaws rau cov me tub me nyuam thiab tab sis tsis muaj ces lam yug peb tug tom no xav. Ces thaum twg muaj nyiaj ces mam li yuav los ntxiv rau lub nkuaj sab tom no na. Ces ntawm no ces tseem cog ib cov qos kav ywm thiab. Ces qos kav ywm no ces kuv mus khawb puag pem teb coj los cog. Ces kuv tus niam tsev tseem luaj sab tod na. Tod hnub no ces qaib ces mob mob, qaib ces tuag tag li lawm, tshuav kiag ib tug nyob pem no na. Tshuav ib tug kiag xwb na, tshuav ib tug thiab tshuav kiag li os. Ib tug poj qaib nws puag qe, tab sis wb tus lau qaib ces nws tuag lawm ces nws tsis muaj lau qaib ces ob tug poj qaib ces nws kuj nteg qe thiab tab sis tsis paub tias nws yuav daug los tsis daug na. Tsis muaj lau qaib lawm ces tshuav cov poj xwb ces tshuav li ob tug poj, ob tug me nyuam thiab yog plaub tug xwb. Ces Nws yeej puag qe lawm thiab tab sis tsis paub tias nws yuav daug los tsis daug, nws twb puag tau ntev ntev kawg nkaus lawm na. Ntawm no qaib ces muaj mob ces qaib tuag tag nrho li lawm. Ntawm no ces yog ib lub teeb ib lub zes qai. Tus saum no daug lawm tsis sub. Miam qaib quaj quaj lawm tsis sub sav. Saib seb. Kuv cov miam qaib ces tshuav kiag zag no xwb. Ua yuav lawv me mab thiab. Ua nyuam qhuav pib daug ib tug kiag xwb, tej zaum tag kis nws thiaj li yuav pib daug tas. Tshuav kiag ib tug poj qaib thiab ob tug poj qaib. Muaj ib tug ces nws nti qe rau lub ze sab tim no. Tshuav kiag ob tug xwb na, ob tug poj qaib thiab ob tug me nyuam xwb. Ces tus saum no ces nws nyuam qhuav pib daug ib tug me nyuam xwb. Ces tej zaum tag kis ces nws daug tag lawm. Ces daug tag ces tag kis yuav muab txo ces yuav nqa mus rau puag pem roob uas peb mus ua cov tsev na. Vim koj tso hauv tsev no ces muaj mob tshaj plaws ces ib tsam tuag tag yuav raug muab nqa mus tso deb deb kawg nkaus li. Puag pem roob na, tej zaum tag kis ces kuv muab, yog tias daug tag ces yuav muab nqa mus tso pem roob kom nws thiaj li tsis muaj mob na. Pem roob ces lawv kuj tso coob coob kawg nkaus thiab tab sis wb li ua tsev deb zog ces wb muab nqa mus kaw pem roob. Tshuav kiag plaub tug qaib thiab peb tug npua, ces tej zaum yuav muab nqa mus tag rau pem roob lawm. Tej zaum yuav mus nyob pem roob li ib lub sij ceeb na. Qaib tuag tag ces tsis pom qab ua cas ua lawm. Tshuav cov ho ces yuav ua zoo tu kom thiaj li ciaj ces yus thiaj li tau noob qaib na. Cov ho ces qaib me me quav kawg xwb, tsis yog cov qaib loj loj na. Cov qaib ces cov niag qaib uas peb hu qaib cuab tsib xwb ces loj tag nrho ces ib tug yog muaj 1 kis lus xwb. Tiam sis tshuav cov ntawd ces twb zoo siab kawg nkaus lawm. Me ab mas quaj quaj, tsis tseem ev li os, tsis tseem ev kawg li. Kuv mus saib seb lawv tsob txiv, muaj ib tsob txiv lws txiv pos tom no, nws puv siav. Yog tias siav ces txi ces ib ntsis tuaj de mus ua hmo. Tsob no ces yog cov thaj yob nws nqa tuaj cog tab sis lawv tsis noj na. Tsob no ces, ub, siav liab kawg, siav daj kawg nkaus li. Ub, lub puav lub puav xwb tab sis siav daj, daj liab kawg no. Tej lub txiv pos me me quas xwb mas siav zoo kawg, tab sis tsawg tsawg xwb ces de tsis tau noj li os. Ub, hauv no tshuav ntau kawg. Hauv no ces, ub, tseem tshuav li liab vog no mus sab tod, tab sis cov no ces lawv tsis noj. Cov no ces tej zaum ib ntsis kuv tau muab de mus kib noj. Cov no ces thaj yob lawv cog tab sis lawv tsis noj, nyob ze ze ntawm no ces lawv cog lawv tsis noj ces poob los piam tag xwb. Lawv tsis noj ces yus de mus noj los kuj tau kawg, yus cog tau zaub ze ntawm tog vaj tog tsev ces thaj yob kuj los thov thov kawg nkaus thiab ces lawv kuj de yus tej zaub mus noj noj thiab ces cov no ces yus yeej nyob ze ze no ces yus yeej de tau noj kawg nkaus li. Ho hauv no ces lawv cog ib co zaub tsis paub zaub tsi na, cov no mas tsis paub noj tau los tsis tau, ib co liab liab kawg nkaus li. Ib co liab liab kawg nkaus ces ntshe mas xws li txhuv ntuj mas ntxim qab tshaj plaws tab sis tsis paub tias nws noj tau los tsis tau na. Ntawm peb xyw thaj no ces lawv ua li zoo nkauj kawg nkaus, xov hav vaj los cog me zaub pob. Cog zaub pob, zaub pob na, cov no zaub pob. Kuv thaij ib co dab tsi rau nej saib, saib nej teb chaws puas muaj. Cov no tsis paub tias nej teb chaws hu cas, cov no peb Nyab Laj teb mas peb hu tias, tsw tsw kawg nkaus li. Cov no ces peb hu tias luam yeeb no na. Cov luam yeeb los, peb Nyab Laj ces cog cov luam yeeb na. Lawv muaj ib txhia tib neeg laus ces lawv haus haus cov no na, lawv muab cov no coj los ntsib qhuav qhuav ces lawv txhoov ua luam yeeb lawm ces lawv haus. Cov no ces peb hu luam yeeb no. Ub, tuaj ntau tshaj plaws. Ntawm no ne lawv cog paj, cog paj, cog zaub, txhua tsav txhua yam tag nrho na. Ntawm no ces cog li yog zaub dab tsi los muaj tag nrho. Ntawm no kuv mam thaij cov zaub, cov no ces zaub hleb, zaub hleb ntsuab. Cov no ces yog zaub, xws li zaub paj tsis tshua, zaub paj ne. Zaub paj, yog zaub paj kawg nkaus li. Yog pem no ces ho yog ib co paj zoo nkauj kawg nkaus. Paj los mus rau tej tsob no yus tsis paub tias yog paj dab tsi na. Mus rau qab sab tom no lawm ces kuj cog ib co thiab. Ntawm no ces lawv cog ib co li no tsis paub tias yog paj dab tsi tab sis thaum nws tawg paj li no na, tawg paj no mas zoo nkauj tshaj plaws. Ub, cog ntau tshaj plaws. Thiab cog paj, cog xyoob, txhua tsav txhua yam ntau tag nrho na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Lawv cog ib co xyoob thiab. Peb cov me nyuam kawm ntawv ces tuaj kawm ze ze ntawm no xwb os. Cog tau ib co xyoob, ib co xyoob xyuj thaj mas nyob nram no dav tshaj plaws, ua tau kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab.